หนูชื่อเจดีหนูมาจากประเทศไทยแล้วก็หนูอยู่เย10ค่ะหนู join Morton Hall ตอนน่าจะปลายออกัสตอนแรกที่หนูมาถึงหนูคิดว่าทุกคนแบบ cozy แล้วก็ homey มากเลยเขาดูแลเราแล้วก็เขานับเราเหมือนแบบเราอยู่มานานแล้วเขา take care เราดีมากแล้วก็ทุกคนก็ friendly แล้วก็ nice มากในโรงเรียนนี้เขาไม่เหมือนโรงเรียนอื่นที่เรารู้สึกว่าเราอยู่มานานเลยคือเขา take care เราดีมากแล้วก็เขาทำให้เราเหมือนอยู่บ้านactivity ที่หนูชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นฮอกกี้แล้วก็ลาครอสเพราะว่าตอนที่อยู่ไทยหนูไม่ได้เล่นฮอกกี้กับลาครอสแล้วมันก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่หนูเคยมาเล่นที่นี่แล้วหนูก็คิดว่ามันสนุกมากหนูชอบทุกอย่างที่นี่แล้วก็ทุกอย่างก็ดีมากเลยยังไม่มีอะไรที่ไม่ชอบเลยทุกคนคือเขาจะ nice แล้วก็ friendly มากเลยไม่มีใครเหมือนแบบ left out แล้วก็ทุกคนก็ถ้าเราแบบเป็นเด็กใหม่แล้วก็มาจากต่างประเทศเขาก็จะดูแลเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ไม่เหมือนแบบ lonelyก็คือเขารู้ว่าเราภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็น first language ของเราเขาก็เลยจะ take care เราแล้วเขาก็จะถามเราตลอดว่าอยู่เข้าใจไหมแล้วก็อย่างนี้เขาก็ทำให้เหมือนแบบการเรียนของเราราบรื่นแล้วก็ดีถ้าคิดว่าจะมา join ที่ Morton Hall หนูคิดว่ามันเป็นแบบ choice ที่ดีมากเลยเพราะว่าหนูคิดว่าอันนี้โรงเรียนนี้เป็นแบบโรงเรียนที่ดีมากแล้วก็ nice ทุกคนก็ดีทุกอย่างไม่มีอะไรที่มีตำหนิเลยค่ะ Hello and welcome to Morton Hall. We're very sad not to be able to welcome you in person to show you round, but we hope that this video will give you a flavour of what Morton has to offer. As you can see, every day is busy at Morton, filled with lessons, sport, numerous activities, music, drama and friendship. We want the girls to make the most of their time at the school and to leave feeling they have achieved everything they possibly can. Not only academic success, but having developed into responsible young adults, ready to take their place in the world. Please do have a look at our website, where you can view more videos and interviews with students. We look forward to seeing you at Morton Hall in the not too distant future and to showing you around our beautiful campus in the peaceful and safe countryside of Shropshire.สวัสดีครับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งในการเข้ามาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหญิงล้วนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนหญิงล้วนที่ดีที่สุดโรงเรียนหนึ่งในประเทศอังกฤษเลยครับแล้วก็มีความคุ้นชินกับประเทศไทยเด็กไทยพอสมควรนะครับเพราะที่ผ่านมาก็คือมีเด็กไทยอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนที่เป็น value added นะครับแล้วก็อาจจะเปรียบเทียบว่าselective non selective โรงเรียนไหนจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จริงๆโรงเรียน Morton Hall School เนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนtop value added school
ในประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะครับวันนี้ได้เกียรติจากคุณVictoria Eastman นะครับซึ่งเป็น Director of International Students ของ Morton Hall นะครับ Good morning Victoria, how are you? Good morning, Seth. Thank you very much for welcoming me today. Good morning, everybody. Sawadee ka. Very nice to be here with you. Thank you, Victoria. Because normally Victoria is coming to Thailand once a year at least, right? So, but you haven't been here for 3 years. Twice a year if I can possibly come, because I have to say Thailand is number one on my list of places to come. I love it. And also your daughter used to be the teacher in Thailand International. That's right. So that gave me even more excuse to come and visit than when she was teaching in Bangkok. That's right. Nice. Do you mind introducing yourself, and then we can start the presentation? Yes, certainly. So as you can see, my name is Victoria Eastman, and I'm the International Director at Morton Hall. I've been working at the school for 16 years now, and I started as the head of the EAL department, and then as the head of the International Study Centre, and then I moved into recruiting the international students for the school. So I've had quite a broad remit in working in all different parts of the school, but always with the international students. So I've always been very interested in the academic progress of the students and the pastoral side of things. And I just love that journey from meeting the students in their home country and then taking them through the whole process until they arrive at the school. And for me, that's the most satisfying thing, is when they arrive at the school and they settle and they're happy. And I know that we've made the right decision in persuading them to come to Morton Hall. Thank you, Victoria. Let me speak a little bit in Thai about the girl that we have in the video. สำหรับโรงเรียนนี้นะครับทาง GENT เนี่ยเรามีส่งนักเรียนไปเรียนนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีน้องอยู่1คนนะครับก็อย่างที่เห็นตอนแรกที่มันมีวิดีโอของสัมภาษณ์น้องนะก็เป็นน้องใจดีที่ไปเรียนที่นี่นะครับแล้วก็น้องค่อนข้างแฮปปี้มากๆเลยนะครับน้องมาจากโรงเรียนอินเตอร์ที่บ้านเรานะครับแล้วก็อยากจะมีอยากจะมีจำนวนนักเรียนไทยมากขึ้นเนาะสำหรับโรงเรียนนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันว่าคุณวิกตอเรียมีข้อมูลอะไรมาแชร์สำหรับการเลือกโรงเรียนแล้วก็เกี่ยวกับ value added ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Victoria, why don't we start with your presentation then? Okay, that's fine. Right. Okay. So as you can see, Morton Hall is a campus school in the countryside. So everything is very close together, and it's in a very safe location in an area called Shropshire, which is about 1 hour from Manchester Airport and about 2.5 hours drive from Heathrow. And we have our own school drivers who can collect the students from the airport. We have a small town nearby called Oswestry, and then Shrewsbury and Chester are about 25 minutes away. So even though we're in the countryside, we're very easily accessible to key cities. Our prep school runs up to the age of 13 and takes girls and boys. We take boarders from the age of 8, and we have 105 pupils in our prep school. And then from the age of 13, we are a girls only school, and we follow the traditional GCSE and 2-year A-level programs. And actually this is the first year that we are taking boys into year 7 and next year into year 8. So it's a new experience for us to have boys of this age in the school. But from the age of 13, we plan to remain a girls only school because we're fully committed to girls only education. Vicky, may I ask about this? So it means that right now year 7 and year 8, maybe until year 9, you are co-ed, right? So yes, the boys will have to leave at the end of year 8. They won't go into year 9. Okay. So we'll fit into that traditional prep school model that the boys then will move on to another school at the age of 13. Gotcha. So this year we've got boys in year 7, but next year they will move into year 8. I see. Okay. Let me summarize a little bit about this. Yeah, sure. สำหรับโรงเรียน Morton Hall นะครับเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใน countryside หรืออยู่ในชนบทนะแต่เป็นชนบทที่มีเมืองขนาดเล็กและขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลนะครับเมืองขนาดเล็กก็จะเป็นเมือง Oswestry จริงๆไม่ได้เล็กนะเป็นขนาดกลางกับ Shrewsbury นะครับห่างออกไปประมาณสัก 25 ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับและภายในระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมง15นาทีก็สามารถที่จะเข้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่ได้นะครับปัจจุบันนะครับทางโรงเรียนเนี่ยก็สามารถรับเด็กได้ตั้งแต่อายุ8 ขวบเลยนะ
เขามี prep school ด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ main school เนี่ยก็คือรับตั้งแต่year 7นะครับ year 8เนี่ยจะเป็น co-ed ก็คือโรงเรียนสหนะครับแต่ตั้งแต่ year 9ขึ้นมาเนี่ยจนถึง year 13ยังคงเป็นหญิงล้วนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่สนใจโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยโรงเรียนนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าคุณวิกตอเรียจะมีอะไรมาโชว์ต่อครับ Victoria please go on So we're very flexible about the year group and the time of year that students can join us. Obviously, if they're going to join GCSE and A-level classes, they do need to join us in September at the start of the course. But for other year groups lower down, it doesn't matter if they join mid-year. If they just want to come for a taster course for a month or half a term, that's fine. We've had a tradition of taking students from Thailand in March or April for either 4 or 8 weeks, depending on the length of their holidays. And they've had a very good experience with us. They've been fully integrated into the school program, and it's given them a real taste of what it's like to go to boarding school without having to commit for a very long stay. And then we also do a 2-month summer school, and we have had a number of Thai students who've also joined us in the summer because we do a course for parents to come with the children, or the teenagers can come by themselves. Do you want to translate that, Seth, or shall I carry on? Carry on please. I will summarize later. Okay, so we're essentially a non-selective school, which means we take a wide range of abilities into the school. But as you can see, we get very good A-level results and also very good GCSE results. One of the reasons for this is perhaps that we are a girls-only school, and it is statistically proven that girls do better in terms of their educational achievement at single-sex schools. I think the benefit of girls-only education is that there are no stereotypes in a girls' school. Girls feel free to choose any subjects that they want, and certainly in our school we get a very high number of girls who go on to study things like maths, further maths and physics for A-level compared with a co-educational school. I think girls also do more sport in girls-only schools than in co-educational schools. So we firmly believe in the benefits of single-sex education at Moreton Hall, and we have no plans to go fully co-educational because we feel that the girls do really well here. Thank you, Vicky. Let me summarize a little bit. สำหรับโรงเรียน Moreton Hall นะครับก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนในการรับเด็กนะจริงๆเข้ารับได้ทุกชั้นปีเลยตั้งแต่ year 7 8 9 10 11 12นะครับโดยปกติเนี่ยชั้นปีที่ทางเด็กต่างชาติเนี่ยจะเข้าไปเรียนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ year 7 year 8 และ year 9นะครับรวมถึง year 10ด้วยแต่ชั้นปีที่จะหลายโรงเรียนจะไม่สามารถรับได้ก็คือชั้นปีที่ year 11 ซึ่งเป็นปีที่2ของ GCSE นะครับแต่สำหรับ Moreton Hall เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรพิเศษที่เรียกว่า one year I GCSE นะครับหรือว่าเป็น pre-level course นะครับสำหรับจำนวนของการเรียน GCSE จะย่อลงมาเหลือประมาณ5ตัวนะครับในการเรียนชั้นปี year 11 นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเขาเรียนกันไปหมดแล้วตั้งแต่ year 10 เนาะทีนี้เขาก็เลยย่อจำนวนวิชาเรียนให้เรียนเพื่อที่จะจบได้ทันนะครับหลังจากนั้นก็คืออีกชั้นปีหนึ่งที่เข้าได้คือชั้นปีของ A-level ก็คือ year 12 นะครับที่สามารถที่จะเข้าไปเรียนที่ Moreton Hall ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางโรงเรียน Moreton Hall เนี่ยถือว่าเป็น non-selective school นะครับคำว่า non-selective ไม่ได้หมายความว่ารับเด็กทุกคนนะครับเขารับเด็กค่อนข้างเขาเรียกว่า wide range ability นะครับ ability ทั้งทางด้านภาษาอังกฤษทางด้าน academic แล้วก็ส่วนอื่นๆเช่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเด็กที่นี่เนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ได้เน้นเรื่องของวิชาการแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ผลลัพธ์ทางวิชาการของโรงเรียนเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับถ้าจากตะกี้ที่เขาโชว์เนี่ยก็คือ A-level นะครับผล A star to A เนี่ย 67% ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับสำหรับ non-selective A star to B 91% นะครับในขณะที่คะแนนของ GCSE เนี่ยคะแนน9ถึง7เนี่ยสูงถึง 63% นะครับแล้วก็ pass rate ถึง 100% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อาจจะไม่ได้เรียนเก่งมากหรือว่าอาจจะต้องการการซัพพอร์ตที่ดีนะครับก็จะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แนะนำนะครับ Vicky please move on Okay, so I'm sure you're all aware of league tables and parents will look at the rankings of schools, but I think what parents perhaps are less aware about is the ranking for
value added, which I will explain a little bit. So obviously, school league tables will show which are the top schools, and the highly selective schools will always be top of the league tables. But what those league tables don't show you is the support that students will get, perhaps if they need a little bit more help, if English isn't their first language, or if they're academically not as strong perhaps as other students. So the lower ranking schools will usually end up being ranked more highly for value added. And what this does is the students are tested when they join the school, and the test that's conducted by Durham University predicts what they will achieve by the age of 16 or 18. So it might look at the test and say, oh, this student is going to get 5 GCSEs with levels 6 or 7. And then in reality, when they get to the age of 16, they perhaps will get 8 or 9 GCSEs with much higher grades. So this is called value added because it's the difference between what they were predicted to achieve and then what they actually achieve. And this is actually a measure of good teaching and support and EAL lessons and all the extra things that a student can be given and supported while they're in the school. Seth, maybe you'd like to, maybe if I stop now and you translate that because it's quite complicated, isn't it? Yeah, it is actually. สำหรับคุณวิกตอเรียได้พูดในสิ่งนี้นะครับจริงๆเป็นสิ่งสำคัญนะครับในปกติเนี่ยผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆนะครับโดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยรวมถึงผู้ปกครองคนไทยนะครับมักจะพิจารณาโรงเรียนจาก ranking นะครับซึ่ง ranking เนี่ยมันเป็นการสะท้อนผลลัพธ์ของเกรดการสอบนะครับเช่นได้ A star to A กี่เปอร์เซ็นต์ได้ A star to B กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาเอาคะแนนตรงนี้มาจัดอันดับนะครับแต่คุณวิกตอเรียได้กล่าวไว้ว่าจริงๆการจัดอันดับมันก็แสดงออกถึงส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ไม่ได้แสดงนะครับก็คือเรื่องของการซัพพอร์ตของจากทางโรงเรียนข้อที่2เด็กที่รับเข้าไปนะครับโรงเรียนที่แรงค์สูงๆก็จะมักจะมีเด็กที่เก่งๆเข้าไปนะฮะแล้วแต่ถามว่าเด็กที่เข้าไปเขาอาจจะควรจะได้ A star หรือ A อยู่แล้วนะครับแล้วพอเข้าไปก็ทำได้ประมาณ A star หรือ A ตามที่คาดการเอาไว้แต่ยังมีบางโรงเรียนนะครับที่เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สร้าง value added ให้กับเด็กเช่นในตอนแรกเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยอาจจะมีการทำเทสนะครับโดย Durham University เนี่ยทำเทสเอาไว้ว่าเด็กคนนี้ความสามารถอยู่ประมาณเกรด D นะคาดว่าตอนจบเนี่ยน่าจะได้ประมาณ B นะครับเขาเรียกว่า predicted grade เนาะตอนจบ GCSE หรือตอนจบ A level เนี่ยน่าจะได้ประมาณ B แต่พอเรียนจริงๆกลายเป็นว่าเขาได้ประมาณอาจจะเป็น B บวกหรือ A ลบหรือ A เลยนะครับในส่วนต่างตรงนี้เขาเลยเรียกว่ามันเป็น value added ซึ่งการที่คะแนนสูงขึ้นนะครับ value added ตรงนี้มันเกิดจากการซัพพอร์ตของทางโรงเรียนเกิดจากการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ welfare เรื่องของวิชาการเรื่องของการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับซึ่ง Modern Hall เนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีเขาเรียกว่า top 5% value added school นะครับก็คือเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เด็กได้นะครับสร้างผลต่างคะแนนได้นะครับได้มากที่สุดโรงเรียนหนึ่งในประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะครับAlright, okay. So like every other boarding school, we offer, wraparound pastoral care. We have a health centre on the school site, so we take the health requirements of the students, are given the utmost importance, especially in this last 18 months with COVID. We've had every measure put in place to protect our students and to ensure that we don't spread COVID more than necessary. We have nurses who live in the school 24 hours a day to look after the students. And the girls are living in boarding houses with girls their own age, with a house mistress looking after them. So this is our year 10 boarding houses. The girls are either in twin or triple rooms. They're all ensuite rooms. And on the left-hand side, this is one of their common rooms. These are a couple of the bedrooms. And then Pilkington House is our year 9 boarding house. Again, they're usually in twin or triple rooms. They don't all have their own ensuite bathrooms, but the higher up the school we go, then the more ensuite rooms there are. And on the right-hand side, this is their common room, which is one of the oldest buildings actually in the whole school. It's lovely. And another of their common rooms as well. And they tend to go in and out of each other's bedrooms quite freely.
they have common rooms to go in, but they seem to quite like sitting around and chatting in their bedrooms when they do have a little bit of free time at the end of the day. May I interrupt one thing? Oh, yes, for the ensuite, is it guaranteed that it's ensuite for all rooms or just a few? No, it's not guaranteed. In sixth form, it's guaranteed that they're ensuite. In year 9, most of the rooms are not ensuite. In year 10, I think 90% of them are ensuite. So it's not guaranteed. Apart from sixth form, then it is guaranteed that they are ensuite in years 12 and 13. Gotcha. But it's pretty new and pretty new renovated as well, I think. Oh yeah, it's nice. Say. Nice accommodation. Some is purpose-built, new accommodation. Some is in the old part of the school, but it's all been renovated. The year 7 and 8 boarding house they've just spent a lot of money on it in the summer holidays this year, so they have lovely accommodation. Obviously the little ones in year 6 and 7 are in more dorm style accommodation, but it's very cozy, it's very comfortable, and it's like a very sort of family atmosphere, I would say. Gotcha. Let me summarize just just this one สำหรับหอพักของโรงเรียนนะครับก็จะแบ่งเป็นหลายตึกเนาะจริงๆมันมีทั้งตึกที่เป็นตึกเก่าและตึกที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหอพักโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ year 10 ขึ้นไปเนี่ยนะครับประมาณ 90% ก็จะเป็นห้องนอนประมาณห้องนอน2คนหรือ3คนนะครับแล้วก็เป็นen suiteด้วยก็คือมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเมื่อขึ้นสู่ sixth form แล้วเนี่ยเด็กๆก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับผมโอเค Thank you Vicky Okay. I would say that all subjects are obviously equally important in the school, but I would say the really strong subjects at A-level are art and also science subjects. And we built this new science faculty, which is a biomedical science faculty 3 years ago, and it has some real state-of-the-art equipment in it. So we get a very good number of girls studying sciences for A-level and then going on to study biomedical science courses at university, and in fact 20% of our university applicants this year got in for biomedical science courses, so that's a huge percentage. 20% of all students went to study biomedical sciences. So we have a very strong program preparing girls to study medicine, veterinary science, dentistry, and in fact one of the Thai students who's just left last summer has gone back to Thailand to study veterinary science. We had a very good program in place for her doing work experience because of course in Thailand when the students come here they've never done work experience before, so it's really important if they want to study medicine or veterinary science that they must do some work experience. Maths and further maths are also very strong subjects, and the girls enter a lot of different competitions, which gives them the opportunity to visit other areas of the UK and other schools. 90% of them get into their first choice of university, and of that 90%, most of those are Russell Group universities. 10% on average go to G5 universities, including Oxford or Cambridge. A very small number would choose American universities as well. Like I said last year, one of the Thai students went back to Thailand, but the majority do go to British universities. Do you want me to let you translate, Seth? You have the list of the university, right? These are some of the university destinations last year as well for our students. I mean, obviously a lot more than that, but these are key top universities that they went to. Two of our Hong Kong students went to study architecture. They did maths for A-level and art. And that seems to be an increasingly popular course, I think, architecture. Thank you, Vicky. May I ask if you have got Oxbridge students every year? We have up to 10% on average every year going to Oxbridge. Wow. Okay. Interesting. Okay. So let me summarize in Thai then. Yeah. Okay. สำหรับโรงเรียนMorton Hall นะครับก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เน้นในหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นด้านศาสตร์ด้านศิลป์นะครับแล้วก็ด้านวิทย์นะครับที่ดังๆก็จะเป็นด้านศิลปะเนี่ยแน่นอนเพราะว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือในส่วนของ Science นะครับซึ่งมีเด็กที่เข้าเรียนในส่วนของ Biomedical Science เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็ที่ทางโรงเรียนก็จะมีในส่วนของ work experience support ให้ด้วยนะครับก็คือเด็กจะต้องไปทำเหมือนเป็น work experience ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทางโรงเรียน support นักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ 20% ของ application ของเด็กนักเรียนที่มาจาก Modern Hall เนี่ยจะ apply ไปส่วนของ biomed นะครับแล้วก็นอกจาก art science math further math ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่โรงเรียนมีชื่อเสียงนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของการสมัครเข้าโรงเรียนเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ 90% เนี่ยสามารถที่จะได้ first choice university ก็คือเป็น choice อันดับหนึ่งของที่นักเรียนตั้งเป้าเอาไว้นะครับแล้วก็มี 10% ที่สามารถเข้ากลุ่ม G5 ได้ซึ่ง G5 เนี่ยรวมถึงมหาวิทยาลัย Oxford และ Cambridge ด้วยนะครับก็ถือว่ามีผลสำฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีมากๆนะครับ Vicky move on please Okay. Students can choose any combination of subjects they want for GCSE and A level, so it gives them a little bit more flexibility, I think. If they want to do Mandarin Chinese for A level or GCSE, they can do that as well. Art, I think I mentioned already, is a strong subject and does go very well with subjects like maths and physics if they want to study architecture. We've also had girls going to the Royal College of Art in London to do an art foundation course before doing a degree in art as well. And there's some examples of the artwork on the wall. Girls who do want to apply to Oxford or Cambridge, they embark on this enrichment program at the beginning of the lower sixth with our Oxbridge tutors. It's a very structured program. It normally begins with a visit to one of the universities, then identifying what subjects they want to study, perhaps what college they want to study at. They have weekly meetings where they prepare for interviews. There's some different societies which can broaden the knowledge that they need, because obviously it's not just enough to get good A-level grades, it's a much wider range of knowledge that's required if you do want to get into a top university. And these are some of the societies which they can join. So if you're interested in studying medicine or chemistry or some scientific type subject at university, you could join the Jenner Society. And we have visiting academics and professors who come to school to give talks and lectures. The Bronwyn Society is a literature society. There's an engineering society. So these are all extracurricular programs which are designed to enhance the academic success of the girls. Thank you Vicky สำหรับ ในส่วนของที่คุณวิกกี้ได้พูดถึงในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ facility ต่างๆรวมถึง club ต่างๆนะครับที่ support ให้นักเรียนเนี่ยได้ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็สามารถ support ให้เด็กในการเข้ามหาวิทยาลัยตามที่ต้องการได้นะครับอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็น medical science society เป็นพวก club ต่างๆที่ให้เด็กได้จอยนะครับนอกจากนั้นในส่วนของ art ตะกี้เขาพูดเพิ่มเติมนะครับว่าfacility ต่างๆก็ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้เด็กมีไปมหาวิทยาลัยดังๆไม่ว่าจะเป็น Royal College of Art ที่ลอนดอนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสาเหตุที่ทาง Modern Hall เนี่ยมีเด็กเข้า Oxford และ Cambridge ได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขามีมีคลับมีพาธเวย์ตรงนี้ที่ตั้งขึ้นมาไว้สำหรับซัพพอร์ตให้เด็กที่ตั้งใจจะเข้า Oxford Cambridge นะครับเตรียมตัวเพราะว่าการจะเข้า Oxford Cambridge นะมันไม่ได้เป็นแค่เกรด A level ได้ A star หมดมันไม่พอนะครับแต่ยังต้องการมีการสร้างโปรไฟล์ต้องมีการเข้าไปดูมหาวิทยาลัยจะต้องมีการเตรียมสอบสัมภาษณ์แล้วก็มีกระบวนการต่างๆมากมายซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Modern Hall ก็มีซัพพอร์ตให้เด็กๆด้วยนะครับ alright Vicky And then these are some of the activities that they can do during the week. So obviously lots of sport, but they have an astronomy club, a critical thinking club, wine tasting for the sixth form. So these are just slightly unusual activities perhaps that they can do. This is a new theatre that we opened in 2019. So drama is very important in the school. They can study it as an academic subject if they want for GCSE or A level, or they can just do it as a fun activity in the evenings and at the weekends. They put on a lot of productions they put on a production every term. It's very popular in the school and it's a great confidence builder, I think, for the girls to take part in drama. Do you want to say anything about that or should I just carry on? Carry on, please. Okay. Another thing which is worth mentioning is our Morton Enterprise business venture.
this is a series of businesses which are run by the girls themselves. Now, this is a fantastic thing. Again, I think a real benefit in a girls' school. It gives the girls real leadership opportunities. It helps them to grow their intellectual, their physical confidence, because they have the opportunity to become perhaps the managing director of one of the businesses or one of the managers. So they take on responsibility, they learn how to take risks, build resilience, build self-confidence. And I think this is so important for them when they then go out into the real world later on. And these are the businesses that they run. So the girls in the school can go and buy their shampoo, their sweets, their cup of coffee in one of the shops, and the girls are the ones who are running it themselves. So Vicky, for this one, for the enterprise, apart from running the gift shop or something, the coffee shop, do they have their own idea to run other kind of to create the other kind of business as well? Yeah, they do actually. They enter a lot of competitions. So for designing new products, they have a branch of Barclays Bank which they run as well. But it also is designed to be more integrated into the wider community. So they do have meetings with local business people who will come into school to talk to them. So obviously that's great from a careers point of view, but also sort of harnessing the experience of local business people. And if they're studying a subject like business studies, they can see the relevance of it in today's society. They're not just studying it as an academic subject that has no relevance today. So I think that's really important, because we do hold an annual careers convention at the school. So not only do we invite a lot of universities to attend, but we also invite a lot of people from all different ranges of jobs and careers. So it gives the girls a very good insight into the world of work. So it means that the school may invite the guest speakers, the successful business persons, to come to the school and talk to the girls right. as well. Who will give them advice on, perhaps setting up their own business. And there are quite a number of girls now who finished at the school who do run their own businesses. So they will come in and talk as ex-pupils of the school, and they will meet quite regularly. One of our governors at the school, she's an old pupil, and she's the managing director of a huge drinks company. So again, it's quite a good inspiring role model for the girls to see how you can build your own business later on. Gotcha, Vicky. This is really interesting because you mentioned about art, about science, and about performing arts as well. And right now you're talking about business. So it's pretty much cover for most of the subjects or most of the careers that the kids would like to go. It's a very broad spectrum, to be quite honest. And then obviously, you can't talk about a British boarding school without mentioning sport. I know the Thai students are not always madly excited about doing things like lacrosse and hockey, but I would say it's really important for them to try different things, and there is always something that they will enjoy doing. I mean, we have a lovely 25-meter swimming pool at the school. We have a golf course if they want to have golf lessons. So even if it's just doing some yoga, some Pilates, they like playing tennis, basketball, they can go horse riding. There's a wide range of sport and different activities that they can do. And I think it's just joining in and trying as many things as they can do, because they'll settle much more quickly in the school if they try new things. It's a good way of making friends. It's a good way of improving their English, of learning, a whole set of new vocabulary if you're trying new activities. So I think it's really important for them to join in and do as much as they can. And this was a quote that was in the Good Schools Guide last year. We feel that every girl in England should have at least a term in this environment. And we thought that was a nice end to a presentation about the school. So that's really my presentation finished. If there are any questions, I'll come out of the screen sharing. Thank you, Vicky. Let me summarize a little bit about the enterprise first, and Okay, then I yeah, may sure. ask the question. สำหรับในส่วนของนอกเหนือจากตะกี้ผมที่เรากล่าวไปนะครับนอกเหนือในส่วนของ art science bioscience performing arts นะครับ
างโรงเรียนก็จะมีในส่วนของ Enterprise สำหรับเด็กที่อยากเรียนด้านธุรกิจซึ่งเขาจะมีเหมือนกับเป็น gift shop เล็กๆให้เด็กสามารถรันบริหารได้ด้วยตัวเองนะครับรวมถึงจะมี guest speaker ต่างๆเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีที่มีการออกไปคุยกับทาง local community company ต่างๆนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เด็กมี passion แล้วก็ได้เห็นภาพตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลยนะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการฟัง guest speaker ตอนที่เราอยู่มหาวิทยาลัยเนาะแต่สมัยนี้นะอย่างโรงเรียนที่มอร์ตันฮอลเนี่ยก็จะมีการเชิญ guest speaker มาให้เด็กฟังตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลยนะครับรวมถึงได้รันธุรกิจได้ด้วยตัวเองซึ่งข้อดีของการรันธุรกิจด้วยตัวเองตั้งแต่อยู่ไฮสคูลเนี่ยตะกี้คุณวิกกี้ได้กล่าวถึงมันจะเป็นทำให้เด็กได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องของ leadership skill ความมั่นใจเรื่องความรับผิดชอบนะครับเรื่องการกล้าเสี่ยงในการที่จะดำเนินธุรกิจต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ตะกี้คุณวิกกี้ได้กล่าวถึงเรื่องของกีฬาด้วยนะครับเพราะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางมอร์ตันฮอลล์เนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะว่ามีแคมปัสที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีในส่วนของสนามสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะถามเขาว่าสนามกอล์ฟอยู่ในโรงเรียนเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพูดง่ายๆว่าโรงเรียนนี้ตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้กำลังหาโรงเรียนให้น้องๆนะครับที่ไปโรงเรียนหญิงล้วนนะครับดูแลดีคุณภาพดีนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่ามีทุนให้เด็กไทยด้วยนะครับ Vicky, one thing that I'm just curious is that you have shown the golf picture. Is it in the school or? Yes, it's in the school. It's a 9-hole golf course, and we have our own golf coach who gives lessons. So the girls can go and play for fun, or they can actually have lessons. I've got some two Spanish sisters at the moment who are very, very keen golfers. So they're having private lessons to improve their skills. So yeah, it is on the school site. Everything you see is on the school site. The only thing they can't do on the school site is horse riding. If they want to do horse riding, we take them off site, and also sailing. We don't have our own lake. So we have a membership of a sailing club, and if they want to go sailing, they go on the lake, which is near the school. In case that you don't have the facilities in the school, you still have the relationship with the local community anyway. I mean, in terms of like horse riding or exactly, sailing. And everything is very, very close by, so it's no problem. I mean, I think it would be very difficult to have your own horse riding facilities. I know some schools do it, but gosh, I think that would be a challenge. So yeah, we take them to a place which is about 10 minutes drive away from the school, and it's actually into the Welsh Hills, so it's beautiful. It's a lovely place to go. But having just golf in the golf course in the school is fancy enough, I think. Yeah, that's very, very handy because they just have to leave their boarding house and it's 5 minutes, 2 minutes walk. I see. I go for a walk every day on the golf course at lunchtime just to have a nice walk and some fresh air because it's very pretty. But Vicky, in terms of if they would like to join this kind of activities or sports, do they have to pay any extra cost for that? No, they can do everything on the school site at no extra charge. If they want private lessons, like golf or tennis, then there is an extra charge. But all those activities are the timetabled activities are included in the fees. The extra English lessons, there's no extra charge for those. Wow. Those are all included in the fees as well. And we assess all the students before they join us, and then we also test them again when they arrive in English because sometimes they've done the entrance exam a long time before they arrive. So we always test them again to assess what English level they are and what requirements they have, whether they need to do IELTS or whether they're doing Cambridge exams. So it's a very bespoke program for them.Thank you, Vicky. สำหรับสนามกอล์ฟนะครับรวมถึงสระว่ายน้ำเนี่ยอันนี้อยู่ในโรงเรียนเลยนะครับเขามีสนามกอล์ฟ9หลุมนะครับก็เด็กๆสามารถจอยได้ก็คือไปจอยคลับได้โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยพวกค่าอุปกรณ์ค่าลูกกอล์ฟค่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าถ้าต้องการ private lesson ก็คือการที่มีโค้ชมาสอนเนี่ยอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้าในส่วนไหนกีฬาใดๆที่ไม่ได้มี facility เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็น horse riding หรือ sailing ต่างๆเหล่านี้เขาก็สามารถ support ได้เพียงแต่ว่ามันจะต้องไปข้างนอกนะครับซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ Vicky, one thing that I'm just curious because normally
offer the scholarship for Thai students as well, just in case the parents would like to know? We do. In fact, your student who joined us this September has come on a scholarship. So, I would say typically an academic scholarship is worth around 10 to 20% of the fees, and then it's at the discretion of the headmaster if he wants to offer any more. But yeah, we would be delighted to test any Thai students for an academic scholarship or a music scholarship or even a sports scholarship. Interesting. สำหรับโรงเรียนนี้นะครับก็คืออย่างที่เขาเกริ่นก็คือน้องผมที่ไปเนี่ยก็คือเขาได้ทุนการศึกษานะครับด้วยนะครับก็อาจจะมีทุนอยู่ประมาณ 10% 20% แล้วแต่นะครับแต่ถ้าว่าโดดเด่นมากๆก็เดี๋ยวต้องคุยกับทางครูใหญ่อีกทีนึงนะครับสำหรับน้องที่มีความสามารถด้านทั้งวิชาการทั้งด้านกีฬาทั้งด้านศิลปะอะไรก็แล้วแต่ถ้าสนใจแล้วก็อยากได้ทุนด้วยซึ่งจริงๆมันเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับน้องนะในการเข้ามหาวิทยาลัยนอกเหนือจากที่ได้รับส่วนลดจ่ายน้อยลงนะครับผมโอเควิกกี้from your experience, this is maybe my last question. From your experience taking care of Thai students, what would you like to recommend or suggest to the parents or in order to preparing the students before going to the UK? Okay. Well, I suppose, if they can have a good level of English before they come, that obviously is very helpful, depending on the age they're coming. I would always try and suggest if they can join a little bit earlier, perhaps than they want them to join. I know Thai parents typically perhaps don't like to send them before year 10, but in my experience, joining at year 9 is always very, very helpful because they have a whole year to really perfect their English and fully integrate without the pressure of preparation for GCSE. So I think that would be the key thing I would say. And I would just say to the parents, you're taking a big leap of faith. We know that sending your child to the UK, but do your research before you come. And when you think you've chosen the right school, have that trust in the school that they will look after your daughter or your son, because I'm not just talking for Moreton Hall, but if you do the correct research and you choose the right school, that school will look after your child as if it is their own child. That's our ethos in our school anyway. So have faith in the school, I would say. Thank you so much, Vicky. สำหรับคำถามสุดท้ายที่ผมถามคุณวิกกี้นะครับว่าปกติคุณวิกกี้ดูแลเด็กมีประสบการณ์ในการดูแลเด็กไทยมาพอสมควรมานานแล้วนะครับเขามีข้อแนะนำอะไรบ้างนะครับซึ่งคุณวิกกี้แจ้งว่าจริงๆหลักๆก็คือเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษนะเตรียมตัวให้ดีเพราะว่ามันเป็นสื่อนะเพราะฉะนั้นเด็กไทยที่ไปเนี่ยถ้ามาจากโรงเรียนอินเตอร์อาจจะค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับถ้ามาจากโรงเรียนไทยอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ดีมากขึ้นนะครับเตรียมตัวแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือการทำ research เกี่ยวกับการหาข้อมูลการหาโรงเรียนต่างๆของผู้ปกครองนะครับก็อาจจะดูในเรื่องของวิชาการเรื่อง ranking อะไรดูด้วยได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของการดูแลนะครับหรือเรื่องของ pastoral care ต่างๆแบบนี้ซึ่งบางโรงเรียนอาจจะต้องเด็กจะต้องดูแลตัวเองพอสมควรจะต้องมาชัวร์พอสมควรในการอยู่ในโรงเรียนนั้นๆหรือบางโรงเรียนเนี่ยมีการเทคแคร์มีการซัพพอร์ตที่ดีนะครับรวมถึงมอร์ตันฮอลล์ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีการซัพพอร์ตที่ดีมากๆนะครับโอเค Vicky, I think this is pretty good information for the parents to know about your school. Can I just add one thing? I was just going to say to them, don't be afraid to ask lots of questions of the school. Don't just choose your school based on the league tables. Ask lots of questions. Don't think you're being a nuisance by asking lots of questions. It's really important for the parents to find out that the school is going to match their child. So, think of what the personality of the child is. Are they better in a large school, a small school? Are the EAL lessons included in the price? Will they even get EAL lessons? So, really do a lot of research. Don't just think I want a school near London that's top of the league table. Look quite broadly. Use people like Seth, who've got the great expertise in all these schools as well. You can answer probably 95% of the questions, but don't be afraid to approach the school directly and ask as many questions as you want. That's what I would say. Thank you, Vicky. ก็คำฝากสุดท้ายนะครับก็คล้ายๆกับที่ผมสรุปแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเขาบอกว่าถ้ามีอะไรอยากให้ถามเยอะๆนะครับแล้วก็หาข้อมูลให้ดีๆอย่าคิดแต่ว่าเอา
โรงเรียนใกล้ลอนดอนเอาท็อปลีกอะไรอย่างเงี้ยควรจะหาโรงเรียนที่เหมาะสมกับน้องนะครับแล้วก็อาจจะลองเปิดออปชันดูกว้างๆนะครับก็จะเจอโรงเรียนที่อาจจะเหมาะสมกับน้องมากกว่าโรงเรียนที่อยู่ท็อปหรืออยู่ใกล้ลอนดอนนะครับ Vicky I think is thank you so much for your time and your information providing to the parents and the students today. Thank you very much. It's been an absolute pleasure to be here today, and I hope that we can perhaps meet face to face next time in Thailand or maybe in the UK. Hopefully in Thailand. I'm desperate to have some som tum. I need some som tum. Som tam, right? Som tam. Yeah, I love it, and I'm missing it. All right, Vicky. We'll keep in touch and take care and have a nice day. We'll see you soon. You too. Thank you very much. Thank you, Seth. Cheers. Bye-bye. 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 สำหรับโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนสุดท้ายในซีซั่นนี้ที่เราจะทำ Live Session นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในซีซั่นหน้าในปี 2022 นะครับเราจะมีโรงเรียนต่างๆเข้ามาอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมในส่วนของอังกฤษอเมริกานิวซีแลนด์แล้วก็แคนาดาเนี่ยจะมีเข้ามาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้ปกครองในการเลือกสรรโรงเรียนให้กับน้องๆนะครับสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่ในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ดูไลฟ์หรืออะไรต่างๆสามารถย้อนกลับมาดูได้รวมถึงในส่วนของทางเจนเองเนี่ยก็เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการดูแลเด็กมัธยมนะครับทั้ง4ประเทศเลยจริงๆเจนเนี่ยตั้งมาสำหรับการทำโปรแกรมซัมเมอร์โดยเฉพาะและช่วงหลังเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการทำซัมเมอร์นะครับอย่างไรก็ตามในส่วนนี้ในส่วนของไฮสคูลเนี่ยเราเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุดในปัจจุบันนะครับดังนั้นอยากให้สบายใจแล้วก็ไว้ใจแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เข้ามาสอบถามข้อมูลได้เต็มที่เลยนะครับอย่างที่คุณวิกตอเรียบอกว่าอยากให้ทำการรีเสิร์ชหรือหาข้อมูลให้ดีๆนะครับอย่าดูแต่ ranking ในส่วนตรงนั้นนะครับซึ่งทางเรายินดีแล้วก็พร้อม support นะครับรวมถึงทางเจนเนี่ยเราไม่ได้ดูแลในการส่งเด็กไปอย่างเดียวนะเมื่อส่งเด็กไปแล้วเราก็ยังดูแลน้องๆจนจบการศึกษานะครับเรามีทีมในการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ support เนี่ยเรามีชื่อเสียงอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะครับยังไงวันนี้ขอปิดซีซั่นนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงพบกันต่อในปีหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ